Una manna aallakaatilaarnissatsinnut tikilluaritsi. Tassalu una manna ukioq 1993 kingumut qiviarfigilaassavarput, naatsorsuutigaaralu immaqa aamma piffissaqassagutta 1994-imi pisussanik eqqartuilaarsinnaassalluta. Partiit sinniisaat aggersarsimasakka tassaapput Aqqaluk Lynge, Peter Grønvold Samuelsen taavalu Konrad Steenholdt, tassalu IA Siumut Atassullu. Tikilluaritsi. Siullermik 1993-imi pisut aamma uagutsinnut tunngassuteqarsinnaasut ilaat eqqaanngitsoorsinnaanngilarput. Nunap inuiisa ukiorisimammassuk 1993. Aqqaluk Lynge, tassunga tunngasumik illit oqaasissaqalaassaatit, tassami aamma New Yorkimiipputit. Aamma tamakku ilaatigut pillugit. Sumut iluaqutaasorsartaqarpa nunap inuiisa ukiuat uagut piniartortavut eqqarsaatigalugit? Tassa decembarip qulianiinni 1992-imi ammaqqaarmat Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu FN-imi oqaaseqarnitsigut taamani pisaasimavunga assut 93 qanoq ikkumarnersoq. Inuppaalussuit tassa ulapisimapput, Naalakkersuisut taama minnerunngitsumik. Aammalu nunani assigiinngitsuni ataatsimeersuarneri aamma pisimapput. Assigiinngitsorpassuit nunap inuiisa ilaatigut pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit. Aammalu suliniutit aalajangersimasut assigiinngitsut pisimapput, isumaqarpunga ataatsimut isigalugu nunani allani soorlu takutitsinerit immaqa annertunerusinnaagaluarlutik taamaattoq qanoq qassuup piareersimaffigisarput taanna saqqummersinnaasimavoq, kalaallillu aammalu minnerunngitsumik inuit Issittormiut aqqutigalugit saqqummersimanerat assigiinngitsut nunarsuarmi ullumikkut nuannaarutissaraagut. Kisianni ataaseq taamaallaat amigaatigilaarpara tassa nunatsinni nunatta iluani nammineq annertunerusumik nunat allamiut inoqqaavi eqqarsaatigalugit immaqa annikippallaaluatsiamik iliuuseqarsimasinnaavagut. Kisianni aamma nalunaqigami allat aamma taanna nalilersinnaavaat, kisianni uanga ataatsimut isigalugu isumaqarpunga kalaallinut annertuumik sunniuteqanngitsoq. Sunniuteqarsimasoq sunniuteqarsimasugut avammut. Kalaallit ilisaritinniarneranni. Tassami taanna aamma pingaarnerpaagami ila, kisiannili aamma illuatungaa isumaqarpunga ukiuni aggersuni samminerusariaqartoq tassalu nunat allamiut, nunap inuiisa allamiut taakkua nunatsinni aamma ilisaritinnerunissaq. Tassami ukiuni qulinik tulliuttuni aamma ingerlanissaa FN-ip tungaaninngaanniit massakkut akuersissutigineqarpoq. Tassa taamaappoq, aammalu taanna aallaavigalugu minnerunngitsumik namminersornerusut akornanni. Kiisalu aamma inuusuttut aammalu kulturikkut suliaqartut akornanni isumaqarpunga annertuumik inuussutissarsiutigullu ingerlattariaqartut akornanni annertuumik ukiut aggersut taakkua pitsammik atorniartariaqarput. Sualummik piniarsinnaatitaanerput, una uanga pinerusarpara arferit taakkua allatigut suliniutigineqarmata kisianni puisinniarnikkut pisaasut iluaqutiginiarnissaannut suli avammut sorsunnissaq pisariaqartorujussuuvoq kalaallit naalakkersuisuinnaanngitsut kisiannili kikkut tamarmik peqataasinnaasut tassani peqatigalugit. Tassami una malersuaraluarpara soorlu nunatsinni malunnaatilimmik piniartoqarfiit qanormita ippat, Konrad Steenholdt? Piniartoqarfiit immikkut malunnartinneqarpat imaluunniit piniartut namminneq misigisinnaavaat siorna nunap inuiisa kinguaavisa ukiorigaa? Tassa inuiattut ullorsiorfipput ulloq. Tassani raatiukkut tusarnaarluni malunnarpoq nunaqarfinni assigiinngitsuni katerisimaarnernut ilanngullugu assut taassuma tungaa eqqartullattaarneqartoq. Tassuunakkut uanga tupaallaatigisimavarma taama annertutigisumik malinnaasoqarmat allaat ukioq 1993. Tassa nunap inuiisa ukiuattut immikkoortinneqarsimanera imaluunniit taaneqarsimanera katerisimaarnerni assigiinngitsuni taajorluarneqartoq malugaara aammalu ilaatigut Isumaqarpunga oqallinnermut sakkortusaataasut una. Soorlu sinerissap qanittuani aalisarneq aammalumi piniarneq ataatsimut isigalugu oqallinneq ukiarmi pisoq isumaqarpunga imaannaanngitsumik taassuma tungaaninngaanniit sakkortusarneqartoq ilaatigut allaat politikerit tassani kajumissaarneqarlutik nunatta nammineq tunniussinnaasaasa avammut tuniniarneri annertunerusumik aallunneqaqqullugit taavalu aamma tassani inanneqarluta ukiut taanna atorluarneqassasoq tunisassiagut assigiinngitsut nunanut assigiinngitsunut nittarsaannissaat tassa ukiut taanna atortariaqaripput. Taamaalillunga isumaqarpunga nunap inuisa ukiuattut taamani taannissimaneq oqallinnermut annertuumik pilersitsisimasoq aammalu taanna nunatta tunniussinnaasaani inuussutissarsiuteqartuninngaanniit assut atorluarniarneqartoq. Taamatut nalilerusuppara. Grønvold Samuelsen, illit inuusuttunut suliniuteqarfimmi aamma siornatigut siulittaasuunikuullutit immaqa inuusuttut malinnaaffiginaguit. Inuusuttut qanormitaava isumaqarfigivaat nunap inuisa kinguaavisa ukiuat uanga taama taanissaa eqqortuunnerusorii? Isumaqarpunga inuusuttut nunap inoqqaavisa ullumikkut ukioq manna ukiuat eqeersimaarlutik malinnaaffigisimagaat aamma aasap ingerlanerani tusarnaarpara raatiukkut aallakaatinneqartoq Genèvemi ataatsimeersuarsimanerminik peqataasimalluni oqaluttuartoq aamma kalaallit inuusuttut tungaanninngaanniit oqariartuuteqarsimanerminik oqaluttuartoq. Tassa taassuma oqaasii assorujussuaq nuannaraakka aammalu takutitsisuupput kalaallit inuusuttaasa akornanni. Taamatut namminersornerulersimaneq ullumikkut ingerlassarput ineriartortinneqarluarsimaneralu malinnaaffigigaat aammalu allaat perrualaarlutik nunani allani inuiannut oqaluttuarisinnaagaat sassaalliutigalugu oqarlutik aamma immaqa sakkuaannerit nunani allani tusartuartagut pinngikkaluarlugit naalagaaffeqatigiinnerup aqqani taamatut nunap inoqqaavi namminersornerup imminnullu naalakkersorlutik ingerlasinnaanerat angusaqarsinnaanerallu. Taanna tassuunakkut perrualaarnarpoq aammalu 1993-imi FN-imi aamma FN-ip aaqqissugaani Genèvemi ataatsimeersuartitsinermi nunarput aammalu namminersornerulersimanerput annertuumik tusartinneqarpoq aammalu ilisaritinneqarluni. Tamatumalu ilaatigut allaat kingunerigunarpaat 94-ip aallartinnerani Nicaraguami innuttaasunik taasitsinermi nunatsinninngaanniit politikerinik aamma peqataasoqarnissaa maannakkut kissaatigineqarsimammat periarfissinneqarsimallunilu. Tassami Radioavisimi oqaatigineqarpoq Kalaallit Nunaat aatsaavissuaq taamatut pisoq kisianni taamaavinnginnami. Hjemmestyre tassa Namminersornerullutik Oqartuullugit sinnerlugit Lars Westerberg aallartitaareernikuuvoq tassa siulliunngilaq. Kisianni kalaallimik aatsaat massakkut aallartitaqartussanngorpoq. Qinik ilaanni, ja. Aqqalu oqaaseqaraluarpoq. Aa, tassa naatsumik aamma una oqaatiginerlunga isumaqarpunga aamma eqqaasariaqartoq sunniuteqartorujussuusoq maani Issittumi avatangiisit pillugit ataatsimeersuarsimaneq septembarimi Nuummi pisoq. Taassuma aamma kingunerimmagu aamma angusat annertuut tassalu neriuutigigatsigu Danmarkimi allaffeqarfeqalissasoq, ilaatigut tamakkua nunap inuviisa aamma soqutigisaat eqqarsaatigalugit. Tassuunakkut nunatta Danmarkillu angusai annertoorujussuupput. Tassa taanna paasininnguatsiarpara iluarisimaarissi 1993-imi taamatut FN-ip tungaaninngaanniit iliortoqarsimanera ataatsimik isigalugu. Immaqa taava politikkimut pulaannartuugutta massakkut ataasiakkaarlusi aperisassavassi. Taava oqaaseqarfigineqarnissaa immaqa pisariaqartassanngilaq inuup nammineq aperineqartup akissutissanik akissutigisassavaa. Atassut qivialaariarutsigu. Kunnak siorna siulittaasuujunnaarput Atassummi. Taava siulittaasunngortut nutaat oqaatigaat pisariaqalersoq Atassutip siuarsarnissaa. Tassami ilaasortasi amerliartunngitsutut isikkoqarami. Qanoq iliuuseqarniarpisi ukiumi nutaami? Ja, una eqqortumeqatiginnera soorunami siulittaasuujunnarsimavunga. Aamma soorunami arlaannik patseqarpoq, ilaatigut aamma 93 eqqaasariaqassagunarpoq. Tassa marsiminngaanniit napparsimasimavunga allaat nipaarullugu. Soorunami ilaatigut tamakku aamma patsiasimappat. Taava ila perigavit 94-imi qanoq iliortoqartussaassanersoq. Immaqa eqqumiiginnarsinnaagaluarpoq soorunami taanna qinersisarnerni tulleriiaani uanga siulittaasuunerma nalaani. Qinersisartut tungaassigut appariartarsimavugut. Immaqalu kommunimi qinersineq qiviassagutsigu oqaatigisariaqarluni tassani kinguariarneq annertuallaarujussuartoq. Soorunami siulittaasuugaanni allatut ajornartumik nalilersorluartariaqarpoq. Aammalu nalilersuininni uanga nuannaarutigaara imaattoq nunat tamakkerlugit inatsisit allanngortinnissaannut tunngasut suliarisimasagit. Allanngortinngivillugit allaalluunniit ippigineqaratik tamarmik akuersaarneqarmata siunissami suleriaaseq qanoq ingerlanneqartariaqartoq. Tassa taanna eqqarsaatigalugu isumaqarpunga isumalluarnartoqartoq tassa nuna tamakkerlugu siulersuisoqarneq inatsisitigut allanngortinneqarluinnarpoq. Tassa siornatigut imaakkaluarami Landstingimi ilaasortaavik tassaasarlutik siulersuisuunernut ilaasortat. Kisianni imaallunga allanngortissimavarput sinerissaminngaanniit Landstingimi ilaasortaanngikkaluartunik qinersisoqarsinnaasunngorlugu. Isumaqarpunga taanna allanngorterineq aamma nammineq uanga suleqataaffigisimasara neriunartoqartoq suleriaatsip peqaannerusumik ingerlanneqarsinnaanissaanut. Kisianni una isertuutissanngilara, manna tikillugu ingerlatsinitsinni aningaasartuutit assut qissimingaarniartarsimagatsigit tamatumalu kingunerisimallugu aamma imannak aningaasanik annertuunik imaluunniit akiitsoqanngilagut. Kisianni nutarterinerup uuma nasatarisussaassavaa aningaasanik amerlanerusunik atuinissaq. Tassa tamakkua aamma ilaatigut nalilersorneqartariaqassapput ilaatigut aamma ataatsimeersuarnermi uani oqaatigineqarmat siulittaasoq aammalu forretningsudvalgimi ilaasortaasut annertunerusumik angalaartariaqartut immikkoortaqarfiit pulaarlugit. Tamakku aamma tamarmik aningaasiviit naleqarput. Tassa naatsorsuutigaat 1994 aallartiffigalugu immaqa Atassumik soqutiginninneq annertusarnialissagissi sinerissami. Soorunami manna tikillugu siuniarneq ingerlatsimavarput, soqutiginninnerulernissaq anguniarlutigu. Kisianni tassa massakkut soorunami siulersuisunngortut misilissavaat taanna suli annertunerusumik sinerissami angalaarnerunissaq. Una aamma oqaatigilaarlara soorunami uagut finansudvalgimi ilaasortatuut. Taavalu aamma siulittaasut tullerisaa Peter Ostermann. Angalaartarsimaqaagut aammalu tikitatsilik tamani inuit oqaloqatigisarsimatsigit partiimut assigiinngitsunut tunngassuteqartunik. Kisianni tassa ataatsimeersuarnermi imatut paasivara taamatut angalasarnerput immaqa annikigineqartoq suli annertunerusumik angalanissaq allaat. Immaqa kissaatigineqarluni. Kisianni soorlu oqareersunga aningaasartaasaq taanna aalajangerumaarpaa. Kisianni ataatsimut apeqqutit akissavakka oqarsinnaavunga nunat tamakkerlugit inatsit allanngortinnerat isumaqarpunga isumalluarnartoqartoq. Atassutip inatsisaasa. Aa, inatsisaasa. Aa. Taavalu taamaalilluni isumaqarpunga suleriaaseq taanna misilissagipput qinersinissamut tullermut. Tassami aamma erniinnannguaq Landstingimut qinersisussaagatta. Allatut ajornartumik. Tassa qinersereernermi aamma immaqa qinersinissamut tullermut piareersaatit aallartereerparput. Aqqaluk Lynge, aamma illit siulittaasuuinnaarput nummer 93-imi. Suu, uanga nipanginnguarnanga. Aa, kisianni maluginiarneqartarunarpoq. Soorlumi siulittaasortaarsi soorlu soqutiginianngippallaartutut sooruna. Uanga. Aap. Una oqaatigilaarlugu siullermik partiimi siulittaasuuneq imaannaanngitsoorujussuarmi. Aamma partiimi siulittaasuusimasut nunatsinni partiit oqaluttuarisaanerat taama naatsiisoq ila ikittuinnaapput. Immaqa uanga oqarsinnaavunga ugguarinerpaavara piffissaagallartillugu piareersarsimannginnakku ila partiip ingerlaqqinnissaanut siulittaasoqarsinnaaneq qanoq aaqqinneqarnissaat. Aamma qinnutigisimavara tamanna. Kisianni tassa imaat ataatsimeersuarnitsinni uagut februarimi pisumi immikkoortarfiit sualummik Kujataaninngaanneernerusut, Nuuk Kujataaninngaanneernerusut, taakkua Soorlu takkutereersimapput imaat siulittaasortaarumalluni nutaamik. Taava tassa tamakkua ilaatigut soorunalimi inummut uannut soorlu partiimik sivisuumik peqataasimasutut taamani pilersitseqataasimasutut ila soorunalimi isummat aalajangersimasut pisarpugut aammalu qanoq oqassuugut, malikkusutaraluagut aamma kissaatigisaraluagut soorunalimi piviusunngortikkusuttaraluarlugu. Ullumikkut parti imaappoq organisationit nutaatut ila aaqqissuussamik nutaamik aaqqissuussiniarnermik takutitsiniarneq inerneqanngilaq. Tassa kisianni naatsorsuutigisinnaavarput. Inatsisartuni allat ataqqinninnerulaartumik nipeqarnissaq siulittaasup tungaanut. Inatsisartuni allatseqanngilagut. Sulisoqaratalu IA-minngaanniit. Taamaattumik tamanna immikkoortortanut allanullu IA-miusunut avaangunartorujussuuvoq. Taamaattumik kissaatigisara aajuna 94-imi eqqarsaatigilluaqqullugu taava qanoq pisoqartariaqarnersoq. Kiinarput iluamik aaqqissuutissagutsigu, iluamik pisimanersugut 93-imi isumaqarpunga IA-miut 94-imi nalilerniartariaqarput. Tassami siulittaasutaanersoq kingornatigut ima isumaqartoqalaaraluarami soorlu IA-p iluani avissaartuunneqalersoq. Illit soorlu akerliuppalaartumik allaallu ilaanni illuatungiliutippajaartumik oqaaseqartarnit pillugu. Isumaqarpit taamatut? Isumaqarpunga allat taamatut. Tassa unnuk manna taanna uanga nalilerniartussaakka. Taamatut. Ja, ja, okay. Nalilerpara. Taamatut Inatsisartuni sulinitsinni ila Naalakkersuisut ilaasortat marluupput. Taavalu Inatsisartunut ilaasortat sisamaallutik. Tassani ajornartorsiut taamaallaat ataaseq naapissimasarpoq tassaavoq imaat inuit marluk ikinnerussuteqarsimanerat. Uanga taakkununnga ikinnerussuteqartunut ilaanngilanga. Inatsisartuni sulinitsinni naalakkersuisooqataanitsinnilu tapersersuilluarneq uanga toqqammavigisimavara. Kisianni soorunalimi partiit iluani taamatut avissaartuuttoqarnera taava piviusutut akuersaartariaqarpoq. Taassumalu qanoq aaqqinnissaa aamma misissorlugu. Ataatsimeersuarnitsinni februarimi aaqqinneqarsimanngilaq. Taamaattumillu neriuppunga 94-imi taanna aaqqinniarneqassasoq. Tassami aamma takornartaanngilaq partiit tamarmik inuusunnertaqarlutillu utoqqaanerulaartoqartarmata. Taamaalillutillu talerperlaqalerlutillu saamerseqalersarput. Kisianni uagut taanna avissaarutaanngilaq, imaat avissaartuusut ilai uatsinnut utoqqaanerugamik allaat. Takuat, uanga isumaqarpunga taamatut politikkikkut sunniuteqarniarneq annertuumik IA-p ingerlassimasaa. Aammalu ilaasa aappaatigut illuatungiliuterusukkaluarneq ila. Taanna pigigaat taamaattumillu ukua aalajangertariaqarput illuatungiliuterusut ilumut illuatungiliutiinnassanerlutik. Imaluunniit ukua manna tikillugu nukittuumik ingerlatsisimasut nunatsinni naalakkersuinikkut ulluinnarni pisuni aalajangeqataassutsimik sakkortuumik pigisaqarusuttut. Taakkua akornanni avissaartuunneqarput tassa. Taanna taamatut oqaatigisinnaavara saamerliuneq talerperliunerluunniit uani apeqqutaatippallaanngilara politikkikkut saqqummersimasut manna tikillugu assortuussutaasimanngimmat uangalu qinersinerit tamaasa 79-imiilli Inuit Ataqatigiit ajugaaqatigisarsimavakka mannalu tikillugu ajorsarnermut ataatsimik amerliartorsimavugut ila. Taamaattumik uanga pisuutinneqarsinnaanngilanga arlaannik sumut pisimanermut qanoq qassit. Aamma uanga pisuutinnianngilanga. Peter Grønvold Samuelsen, illit inuusuttunnguugaluarlutit suli tutsiutikullattaaleriarputit. Ingammik aamma ukiumi nutaami tutsiulillattaarputit Radioavisikkut. Taanna aamma inuit paasiuminaatsittaraat Inatsisartuni akuersissutigineqareersimasut allaallu illit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut uparuartuisarnerit eqqumiigineqarpoq. Tassa siunissami politikki taamaalissuaq, allaat neriuppunga ilaanni illit naalakkersuisunulluunniit illuatungiliuttutut nipilimmik oqariartartutit. Taanna nassuiaarsinnaava? Isumaqarpunga apeqqut uaniittoq tassa illit nalilerpat innuttaasut uanga pillunga qanoq isummernerat, uanga nalilerusuppara aviisiliortut aammalu malinnaaqqissaartut taamatut naliliisimasinnaapput. Kisianni partiiminngaanneerpunga angisoorujussuarmit, tassa Siumumit. Taannalu nunarput tamakkerlugu immikkoortarfeqarpoq siulersuisuuneqarlunilu tamakkerlugu. Tassani politikkikkut anguniagassat assigiinngitsut immikkoortaqarfinninngaanniit pinngortut aammalu ataatsimeersuartarnitsinni aalajangersarneqartartut taakkua politikkikkut qinikkatut piviusunngortinniarnissaat sulissutigaarput. Taamaappoq aamma ataatsimeersuarnerup avataaniikkaluartoq innuttaasut akornanni oqallinnerit taakkua nalilersortuartariaqarput aammalu innuttaasut kissaatigisaat apeqqutinut assigiinngitsunut taakkua qinikkatut oqartussaaffinni assigiinngitsuni angunneqartariaqarlutik. Unammiut pigiga, akuersissutigereerikkasi ataatsimiikkunnaarlusilu nammineq akuersissutigereerikkasi. Taannaana pigiga. Uanga tassani eqqaamasaqanngilanga aalajangerigaasunik akerlilersuisimasutut. Isumaqarpunga naalakkersuinermi aammalu naalakkersuisut suliniutigisaat aammalu aalajangertagaat. Taakkua suliniuteqaqataaffigissagaanni Inatsisartuni ilaasortatut aamma oqarsinnaataasariaqarpugut tamannalu atorpoq aamma Siumup iluani. Siumup iluani kissaatigisagut anguniakkagut, naalakkersuinermi anguniakkagut taakkua qulakkeerniarlugit oqallinneq peqataaffigaarput. Oqartanngikkaluarutta aammalu naalakkersuisut aalajangernut qanoq oqassuunga akuersaaginnartuugaluarutta taava isumaqarpunga suliniaqatigiiffiup, naalakkersuinermi suliniaqatigiiffiup Siumup assigiinngequtaa assigiinngitsut, anguniakkat assigiinngitsut tamakkivillutik annguttarsinnaanngitsut. Taamaattumik uanga pingaartippara aamma aggustimi ataatsimeersuarnitsinni taanna oqariartuutigisimavara aammalu malugalugu ilassilluarneqarsimasoq tassaasoq Siumup iluani naalakkersuisuni aammalu Inatsisartuni aalajangissat pingaarutillit pitinnagit taava immikkoortaqarfiit Siumup iluani taakkua tusarniaaffigineqartarnissaat taannalu massakkut aallartinnikuuarput aammalu malunnarpoq immikkoortaqarfiit amerliartortut sunniuteqarnissaminnik taamatut. Tassa taanna paasilluarpara. Unaana uanga akinngikkisuli. Pisariaqarpa Inatsisartuni akuersissutigeriarlugit angerlariarluni uterlugillusooq isornartorsiulissallugit nammineq aalajangeeqataareersimalluni? Isumaqarpunga assersuummik taasaqartariaqartutit oqarama uanga eqqaamasaqanngitsunga taamaattumik. Tassa illit eqqaamanngikkukku uanga suli eqqaamannginnerusavakka. Kisianni taama ittoqarpoq. Taamaattumik una taanna erseqqissumik akeqquiga inuppassuit oqartarmata nammineq aalajangeeqataariarlutik sooruna radioavisitigut allatigullu nutaarsiassat aqqutigalugu isornartorsiulertartut soorlu imminnullusooq isornartorsiut. Kisianni isumaqarpunga assersuummik taasaqarsinnaanngikkuit apeqqut taanna saqqummiussimasariaqanngikkaluarpoq. Tassami taamaalluarsinnaavoq kisianni amerlangaarami immaqa piffissaqarfiginngilagut tamaasa taagussallugit. Taamaattumik immaqa taanna qimalaaginnarallaratsigu illit akissutsit naammagigallarlugu. Taava ataatsimoornerusumik tamassi immaqa oqalliseqataaffigisinnaasassinnik aamma taanngitsoorsinnaanngilarput. 1993-imi KNI-p allanngortinneqarnerujussuani inuppassuit ilai pakatsisut, ilai illersuisut, ilai immaqa oqarsinnaavoq paatsuungagaluttuinnartut. Aqqaluk Lynge illit taanna immaqa akissuteqarfigisinnaavara ingerlanerluartoqarami KNI-p nutarterniarnerani. Naa, isumaqarpunga manna tikillugu angusaasut aammalu Inatsisartut akuersissutigisimasaat aammalu Inatsisartut malinnaaffigisaat, isumaqarpunga manna tikillugu piumasaasut tamarmik naammassineqartut akit apparneri aammalu assigiinngitsutigut allanngortitsinerit soorunami imaaliallaannarlugit tamarmik ikkunnavianngillat, sulisorpassuit sungiusartariaqarput. Aammalu piumasaasut annertuut tassalu ilagisaat sulisunik suaarsitsinnginnissaq. Taakkua piumasaasut annertoorujussuupput. Aammalu tamatuma kingunerisaanik suliffinnik nutaanik pilersitsinissaq taava suliniutaassoq. Uagut uani issiasugut taanna aamma soorunalimi akisussaaffigaarput annertooq. Isumaqarpunga paatsuunganeqartartut sualummik akit eqqarsaatigalugit apparsimanersut imaluunniit apparsimannginnersut. Qanoq oqassuunga, ulluinnarni inuuniarnermi akit nunatsinni nikissimanngillat. Ilaatigut appalaarsimallutik kisianniliuna isertitat assut ikilisimasut aalisarneq, Allallu inuussutissarsiutigut ingerlaneq aningaasarsiornikkut ingerlaneq pissutigalugu qaffariartunngimmat. Aningaasarsiorneq qaffariartortuuppat taava ullumikkut pisup malugineqartorujussuussagaluarpoq. Kisianni tassa isumaqarpunga manna tikillugu iluatsissimasoq aammalu ataasiakkaannguit arlaat eqqaassanngikkaanni ajutuullatsiartoqartarsimavoq aammalu aaqqissuussineq una 94-imi tamarmi naammassinavianngilaq. Isumaqarpunga 95 aatsaat naappat tamarmik ataatsimut qanoq ingerlajumaarnera takusinnaalerumaaraat inuit atuisullu. Unami inuit soraartitaanissaminnik anilaanganerat massakkut anilaangatissaaginnarpa, Peter? Taanna KNI-p nutaamik aaqqissuuteqqinneqarnera aallartimmalli anilaangassutissaasimanngilaat. Tassa aallaqqaataaniilli naalakkersuinikkut isumaqatigiissutigineqarsimavoq KNI-p nutaamik aaqqissuuteqqinneqarnera soraarsitsinernik malitseqassanngitsoq. Aamma apeqqutigisat taanna siulleq eqqaassagukku, soorunami KNI-p nutaamik aaqqissuuteqqinneqarnerata ilaa immaqa paatsuungassutigineqarsimasinnaavoq, immaqa umiarsuit kinguartoortarsimapput allatullu. Kisianni tassa 1994 ingerlanerani, naajartornerani, umiarsuit pajuttaatit sinerissami taakkua pilersinneqassapput, taamaalillunilu containerersorneq oqaluuserineqarsimaqisoq aatsaat tamakkiisumik aammalu 95 aallartinnerani tamakkiivissumik aallartittussaavoq. Tamatuma malitsigisussaavaa soorlu januaarip aallaqqaataani aamma 10 procentimik Atlantikkut ikaarlugu usinik assartuineq appaavigineqarpoq. Aammalu naatsorsuutigineqarpoq, naatsorsuutigineqassaarlu, januaarip aallaqqaataani 95-imi aamma suli 10 procentimik akit appaqqinneqassasut. Taamaalilluni tamakkiisumik 30 procentimik appartussaassallutik. Tamatuma malitsigisussaavaa akit ullumikkornit, tassa nioqqutissat akiisa ullumikkornit apparsimanerisat suli appasinnerusumik inissinneqarnissaat. Gunnar, illit aamma iluarisimaarpiuk taamatut massakkut ingerlaasaqarneq? Iluarisimaarpara assut nutarterinerup massakkumut ingerlanera. Soorunami una isertuunneqassanngilaq, ataasiakkaanik kukkutaartoqartarsimavoq. Ilaatigut paatsuuinerit patsisaallutik. Kisianni aamma taamaakkaluartoq isumaqarpunga uku saninniittut aamma ullut tamaasa tusartuartaramikku sinerissami qanoq ingerlasoqarnersoq. Ilaatigut aamma inoqarpoq oqartunik saaffiginninnerit arlaannik iserusaqarluni regioni sumiluunniit. Erngerlutik akissutaasinnaasunik saqqummiissisoqartarnera, aaqqiisoqariataartarnera, assut taanna iluarisimaarnaqarpoq siusinnerusukkut ingerlatsinermut naleqqiullugu allaat sukkanerusumik aaqqeeriartarnerit takkuttalersimanerat assut iluarisimaarnaqarpoq. Aamma isumaqarpunga uagut uani politikkikkut toqqarneqarsimasugut tassani pissutsit aaqqikkiartuaarnerani qimmitut nakkutiginnittussatullu sooq. Pisussaaffipput taanna assut tigummilluaripput. Tassa malunnarmat sulisorpassuit akornanni periataartarnerit assigiinngitsut iluarisimaarneqartut. Isumaqarpunga taanna takussutissaasoq aaqqiiartornerup taassuma iluamik aallartinnerannut. Soorlu aamma oqartoqareersoq tassa 95 naanissaata tungaanut tamarmik aatsaat inissikkiartuaartussaapput. Tassa iluarisimaarluinnarpara massakkut ingerlatsineq. Tassa ajornartumik piffissaq naammat maanna qujasariaqarpugut aggersimasunut Aqqaluk Lynge IA-minngaanniit, taavalu Peter Grønvold Samuelsen Siumuminngaanniit, Konrad Steenholdtilu Atassuminngaanneersut qutsavigaagut. Unnussiorluarisi.